Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah.
Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakkı hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, Ya Allah, Ya Karibu, Ya Allah, Ya Mucibu, Ya Allah, Ya Habibu, Ya Allah, Ya Raufu, Ya Allah, Ya Atufu, Ya Allah, Ya Ma'rufu, Ya Allah, Ya Latifu, Ya Allah, Ya Azimu, Ya Allah, Ya Hannanu, Ya Allah, Ya Mennanu, Ya Allah, Ya Deyyanu, Ya Allah, Ya Subhanu, Ya Allah, Ya Emanu, Ya Allah, Ya Burhanu, Ya Allah, Ya Sultanu, Ya Allah, Ya Müsteanu, Ya Allah, Ya Muhsinu, Ya Allah, Ya Mütealu, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Allah, Ya Kerimu, Ya Allah, Ya Mecidu, Ya Allah, Ya Ferdu, Ya Allah, Ya Vitru, Ya Allah, Ya Ehadu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadikul Va'di, Ya Allah, Ya Aliyyu, Ya Allah, Ya Ganiyyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakkı hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, Ya Allah, Ya Karibu, Ya Allah, Ya Mucibu, Ya Allah, Ya Habibu, Ya Allah, Ya Raufu, Ya Allah, Ya Atufu, Ya Allah, Ya Ma'rufu, Ya Allah, Ya Latifu, Ya Allah, Ya Azimu, Ya Allah, Ya Hannanu, Ya Allah, Ya Mennanu, Ya Allah, Ya Deyyanu, Ya Allah, Ya Subhanu, Ya Allah, Ya Emanu, Ya Allah, Ya Burhanu, Ya Allah, Ya Sultanu, Ya Allah, Ya Müsteanu, Ya Allah, Ya Muhsinu, Ya Allah, Ya Mütealu, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Allah, Ya Kerimu, Ya Allah, Ya Mecidu, Ya Allah, Ya Ferdu, Ya Allah, Ya Vitru, Ya Allah, Ya Ehadu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadikul Va'di, Ya Allah, Ya Aliyyu, Ya Allah, Ya Ganiyyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakkı hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, Ya Allah, Ya Karibu, Ya Allah, Ya Mucibu, Ya Allah, Ya Habibu, Ya Allah, Ya Raufu, Ya Allah, Ya Atufu, Ya Allah, Ya Ma'rufu, Ya Allah, Ya Latifu, Ya Allah, Ya Azimu, Ya Allah, Ya Hannanu, Ya Allah, Ya Mennanu, Ya Allah, Ya Deyyanu,
ya Allah, ya Subhanu, ya Allah, ya Emanu, ya Allah, ya Burhanu, ya Allah, ya Sultanu, ya Allah, ya Müsteanu, ya Allah, ya Muhsinu, ya Allah, ya Mütealu, ya Allah, ya Rahmanu, ya Allah, ya Rahimu, ya Allah, ya Kerimu, ya Allah, ya Mecidu, ya Allah, ya Ferdu, ya Allah, ya Vitru, ya Allah, ya Ehadu, ya Allah, ya Samedu, ya Allah, ya Mahmudu, ya Allah, ya Sadikul Va'di, ya Allah, ya Aliyyu, ya Allah, ya Ganiyyu, ya Allah, ya Şafi, ya Allah, ya Kafi, ya Allah, ya Muafi, ya Allah, ya Baki, ya Allah, ya Hadi, ya Allah, ya Kadiru, ya Allah, ya Satiru, ya Allah, ya Kahharu, ya Allah, ya Cebbaru, ya Allah, ya Gaffaru, ya Allah, ya Fettahu, ya Allah, ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha
أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا امان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا امان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا امان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد
ya Allah, ya vitru, ya Allah, ya ehadu, ya Allah, ya samedu, ya Allah, ya mahmudu, ya Allah, ya sadikul va'di, ya Allah, ya aliyyu, ya Allah, ya ganiyyu, ya Allah, ya şafi, ya Allah, ya kafi, ya Allah, ya muafi, ya Allah, ya baki, ya Allah, ya hadi, ya Allah, ya kadiru, ya Allah, ya satiru, ya Allah, ya kahharu, ya Allah, ya cebbaru, ya Allah, ya gaffaru, ya Allah, ya fettahu, ya Allah, ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya Karibu, ya Allah. Ya Mucibu, ya Allah. Ya Habibu, ya Allah. Ya Raufu, ya Allah. Ya Atufu, ya Allah. Ya Ma'rufu, ya Allah. Ya Latifu, ya Allah. Ya Azimu, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah. Ya Mennanu, ya Allah. Ya Deyyanu, ya Allah. Ya Subhanu, ya Allah. Ya Emanu, ya Allah. Ya Burhanu, ya Allah. Ya Sultanu, ya Allah. Ya Müsteanu, ya Allah. Ya Muhsinu, ya Allah. Ya Mütealu, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Allah. Ya Rahimu, ya Allah. Ya Kerimu, ya Allah. Ya Mecidu, ya Allah. Ya Ferdu, ya Allah. Ya Vitru, ya Allah. Ya Ehadu, ya Allah. Ya Samedu, ya Allah. Ya Mahmudu, ya Allah. Ya Sadikul Va'di, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah.
Ya karibu, ya Allah. Ya mucibu, ya Allah. Ya habibu, ya Allah. Ya raufu, ya Allah. Ya atufu, ya Allah. Ya ma'rufu, ya Allah. Ya latifu, ya Allah. Ya azimu, ya Allah. Ya hannanu, ya Allah. Ya mennanu, ya Allah. Ya deyyanu, ya Allah. Ya subhanu, ya Allah. Ya emanu, ya Allah. Ya burhanu, ya Allah. Ya sultanu, ya Allah. Ya müsteanu, ya Allah. Ya muhsinu, ya Allah. Ya mütealu, ya Allah. Ya rahmanu, ya Allah. Ya rahimu, ya Allah. Ya kerimu, ya Allah. Ya mecidu, ya Allah. Ya ferdu, ya Allah. Ya vitru, ya Allah. Ya ehadu, ya Allah. Ya samedu, ya Allah. Ya mahmudu, ya Allah. Ya sadikul vaadi, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakkı hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya karibu, ya Allah. Ya mucibu, ya Allah. Ya habibu, ya Allah. Ya raufu, ya Allah. Ya atufu, ya Allah. Ya ma'rufu, ya Allah. Ya latifu, ya Allah. Ya azimu, ya Allah. Ya hannanu, ya Allah. Ya mennanu, ya Allah. Ya deyyanu, ya Allah. Ya subhanu, ya Allah. Ya emanu, ya Allah. Ya burhanu, ya Allah. Ya sultanu, ya Allah. Ya müsteanu, ya Allah. Ya muhsinu, ya Allah. Ya mütealu, ya Allah. Ya rahmanu, ya Allah. Ya rahimu, ya Allah. Ya kerimu, ya Allah. Ya mecidu, ya Allah. Ya ferdu, ya Allah. Ya vitru, ya Allah. Ya ehadu, ya Allah. Ya samedu, ya Allah. Ya mahmudu, ya Allah. Ya sadikul vaadi, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah. Ya Hadi, ya Allah. Ya Kadiru, ya Allah. Ya Satiru, ya Allah. Ya Kahharu, ya Allah. Ya Cebbaru, ya Allah. Ya Gaffaru, ya Allah. Ya Fettahu, ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakkı hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, ya Allah. Ya karibu, ya Allah. Ya mucibu, ya Allah. Ya habibu, ya Allah. Ya raufu, ya Allah. Ya atufu, ya Allah. Ya ma'rufu, ya Allah. Ya latifu, ya Allah. Ya azimu, ya Allah. Ya hannanu, ya Allah. Ya mennanu, ya Allah. Ya deyyanu, ya Allah. Ya subhanu, ya Allah. Ya emanu, ya Allah. Ya burhanu, ya Allah. Ya sultanu, ya Allah. Ya müsteanu, ya Allah. Ya muhsinu, ya Allah. Ya mütealu, ya Allah. Ya rahmanu, ya Allah. Ya rahimu, ya Allah. Ya kerimu, ya Allah. Ya mecidu, ya Allah. Ya ferdu, ya Allah. Ya vitru, ya Allah. Ya ehadu, ya Allah. Ya samedu, ya Allah. Ya mahmudu, ya Allah. Ya sadikul vaadi, ya Allah. Ya Aliyyu, ya Allah. Ya Ganiyyu, ya Allah. Ya Şafi, ya Allah. Ya Kafi, ya Allah. Ya Muafi, ya Allah. Ya Baki, ya Allah.
يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله. يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله،
Ya Subhanu, Ya Allah, Ya Emanu, Ya Allah, Ya Burhanu, Ya Allah, Ya Sultanu, Ya Allah, Ya Müsteanu, Ya Allah, Ya Muhsinu, Ya Allah, Ya Mütealu, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Allah, Ya Kerimu, Ya Allah, Ya Mecidu, Ya Allah, Ya Ferdu, Ya Allah, Ya Vitru, Ya Allah, Ya Ehadu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadikul Va'di, Ya Allah, Ya Aliyyu, Ya Allah, Ya Ganiyyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, Ya Allah, Ya Karibu, Ya Allah, Ya Mucibu, Ya Allah, Ya Habibu, Ya Allah, Ya Raufu, Ya Allah, Ya Atufu, Ya Allah, Ya Ma'rufu, Ya Allah, Ya Latifu, Ya Allah, Ya Azimu, Ya Allah, Ya Hannanu, Ya Allah, Ya Mennanu, Ya Allah, Ya Deyyanu, Ya Allah, Ya Subhanu, Ya Allah, Ya Emanu, Ya Allah, Ya Burhanu, Ya Allah, Ya Sultanu, Ya Allah, Ya Müsteanu, Ya Allah, Ya Muhsinu, Ya Allah, Ya Mütealu, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Allah, Ya Kerimu, Ya Allah, Ya Mecidu, Ya Allah, Ya Ferdu, Ya Allah, Ya Vitru, Ya Allah, Ya Ehadu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadikul Va'di, Ya Allah, Ya Aliyyu, Ya Allah, Ya Ganiyyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Cemilu, Ya Allah, Ya Karibu, Ya Allah, Ya Mucibu, Ya Allah, Ya Habibu, Ya Allah, Ya Raufu, Ya Allah, Ya Atufu, Ya Allah, Ya Ma'rufu, Ya Allah, Ya Latifu, Ya Allah, Ya Azimu, Ya Allah, Ya Hannanu, Ya Allah, Ya Mennanu, Ya Allah, Ya Deyyanu, Ya Allah, Ya Subhanu, Ya Allah, Ya Emanu, Ya Allah, Ya Burhanu, Ya Allah, Ya Sultanu, Ya Allah, Ya Müsteanu, Ya Allah, Ya Muhsinu, Ya Allah, Ya Mütealu, Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Allah, Ya Rahimu, Ya Allah, Ya Kerimu, Ya Allah, Ya Mecidu, Ya Allah, Ya Ferdu, Ya Allah, Ya Vitru, Ya Allah, Ya Ehadu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadikul Va'di, Ya Allah, Ya Aliyyu, Ya Allah, Ya Ganiyyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baki, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah, Ya Kadiru, Ya Allah, Ya Satiru, Ya Allah, Ya Kahharu, Ya Allah, Ya Cebbaru, Ya Allah, Ya Gaffaru, Ya Allah, Ya Fettahu, Ya Allah, Ya Rabbes semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikrami es'eluke bihakki hâzihil esmâi külleha
en tusalliye ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve erham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barikte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.